Takukti bukuk song jotono lamsogo haine hai ani YouTube channel cooking channel o tini recipe hingkhai motor buguni songnai kisa special babe hingkhai first hingkhe ang motor no swkang cooker o rogui nanai som kisa rowoi hingkhai motor jara kisa kwrak chana hingkhe waisa siti rwkhaino kari mano angkhe kisa 2 bar siti rwoi bono kari nakha hingkhe kisa motor kisa gurak ongoi thango 2 bar siti rwkha hingkhai angkhe kisa gurak khaino hamjago hingkhe tabo o jaga o ang thok kisa add khaiui first o alu no ang swkang seri nanai som kisa rwoi alu kisa color faikha hingkhai bono ang kariui nanai hingkhe wngkha bono kariui ang tabuk songna tiyar khainai hingkhe first o piyaj rajak rwkha hingkhe tarpor khe kari pata rwkha jara kari pata hamjaknai 2-3 ta rwui mano angkhe kisa bahimoni kaisa ni ro hingkhe jeera rwkha half chamuch hingkhe moso kwthang 2 ta khiklai rwkha hingkhai last o hingkhe o jaga o ang narengra bai rosun rwi add khai rwkha bono kaham khe kisa color fairino ang fry khainai hingkhe last o hingkhai moso kwthang bai tomato add khai rwkha bono haino hai kaham khe fry khaimani pore ang o jaga o swtui rok jeera gura rok joto rewui hingkhe last o hingkhe alu serjak no ang khiklai rwkha hingkhe bono haino hai kaham khe tai oisa ang mix khai nanai hingkhe last o hingkhe haising bai rosun huljak no ang add khai rwkha hingkhai mani pore last o hingkhe tei kisa add khaina baki tongkha abo hingkhe motor rukjak no ang oro add khai rinai hingkhe obo buguni hingkhe ekdom best puri bai chanani hingkhe bono ang kaham khe mix khaima pore last o hingkhe moso gura huljak kichisa add khai rwkha noro color ni bagui moso packet gura phano rwui mano hingkhai som rwkha hingkhe last o hingkhe motor rukjak butui no ang oro add khai rinai hingkhe jehetu gravy butui janai aboni bagui ang butui kisa kwbang khai rwkha hingkhe bono 5 minute ang songnai 5 minute songma pore bono ang kari rinai hingkhe ani mui prai wngkha hingkhe bahai bo wngkha ani motor buguni songmani chajak khenoro prai khe chainai di tai chajak khe like share comment tai subscribe khaina tapuk di jotono no hambai।